Ripengrang, indakemni ia somoikon ia Tura Najing bajaro gitalgipa market-ko rika. Namen an·sengjok, nambejok. Audio Jungle. Audio Jungle. Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na. Indake da·alni video-de ian ong·gen, jean da·alde ia Tura Najing bajaro dingtangmancha ia gitalgipa market-ko je rikachim, gitalgipa market-ko na·simangna video mesokna am·enga. Ian gitalgipa market ong·a, ian da·osa rikcheng rikenga. Rikachoanirang matchotkuja, uni gimin iako na·simangna da·o Tura re·bajoljol ia Najing bajaro gitalgipa market rikgipako na·simangna re·bae mesokatengjok ine angkoba ripengrang. Na·simang maikai nika video-ko, namnikgenchimode like aro share ka·na gualpanabe, aro namnikgenchimode dingtangmancha angni channel-ko na·simang subscribe ka·e dakchakaniko on·pachina. Gital mande ong·e channel-o re·bagenchimode channel-koba subscribe ka·e dakchakpabo ripengrang. Indake ia somoiko joljol an·ching Najing bajarni gitalgipa ia market-ko rikani choanirangko an·ching niangna. Ian rikachoa matchotkuja, matchotna gita bang·jaengaha, bang·gija sal somoini gisepon matchotgnokmo, niangbo ching baksa. Ian da·o Najing bajar, re·bachim Najing bajar, Najing bajarko nina re·bae diksa. Iarang gimikan bajar nina re·batokengana. Ia gita re·bo. Ian Najing bajaro market gital dal·prete rikgipakoba nape niatengjok. Behor dal·e tarijok. Dal·prete tariaha Najing bajaro market gital. Ramarangko ma·sijajokde, bagiran bagiran napenga. Behor dal·aha, adita. Dal·prete rikaha Najing bajaro market siljok, namjok. Hai niangaibo, market-ko mesokatna. Najing bajaro, Tura Najing bajar. Dal·preta market siljok. Ian bajar dokan cha·na skang nape nichengjok. Aro taidakbaengba. Da·osa tarienga. Man·a kaket na·simangna chinga da·o mesokatgenmo. Ia Najing bajaro gitalgipa market rikgipao nape na·simangna mesokatenga. Niangaibojok. Iao, nigamtoa. Ripengrang, indakemni ia somoikon ia Tura Najing bajaro gitalgipa market-ko rika. Namen an·sengjok, nambejok, nok dal·prete rikjok iano market-ko. Nemna an·sengjok ia da·o tariamiting, ambin taria matchotode, complete ong·jokode silgnok, name rikgnok, aro an·sengbatgnok mo. Indakemna ianon bajarrangba ong·na donga, ida. Da·osa tariamiting ia. Ia da·osa iarangchi matchotkuja. Iarangchi matchotjok. Iarangchi matchotjok. Aro hai uarangchi da·osa tarienga. Ia, da·o tarienga iarangde. Tariamiting. Na·songna ia Tura re·bajoljol Najing bajarona re·baemna. Kan·dike ia Najing bajaro gitalgipa market rikgipako mesokataengjokmo, niangbo ching baksa. Chinga jeko nikpaenga, na·simang nikna gita man·genmo. Niangaibo. An·sengaha biaprangde. Ia gimikan Ode da·alo iano an·senga. Namen an·senge nikjok. Najing bajarni gitalgipa market dal·kate rikgipa. Matchotna gita bangjaengjok, iarangkode tiles-rang on·kujaenga. Inde bangbangpeng inde iarangkode matchotengjok. Mitam mitam dongaikoa. Gimikkonde matchotkuja, indiba mitam matchotjok. Ia, indakemni iara ceiling tikenkon, ceiling-rangnaba tarie man·engaha. Ia, ambin rika cho·a matchotkude an·seng nikainajok. Re·bae nitokaibajok re·bagiparangde. Da·on an·sengjok market-de. Ia chibakade bajar cha·enga da·o. Da·al bajar sal. Indiba manderang komijok, chinga attamchipaka re·bara da·o. Attamchipakasa dikdiksa rorambani gimin manderang chu·gimikko bang·en nikjajok. Bang·gijasan nikaijok manderangkon. An·sengjokmo, Najing bajarni market gital. An·sengjokba. Najing bajarni ian gitalgipa market-ni kosakgipa gadangona chinga dobajok, ian bon·chotgipa gadang ong·a. Aro unbaksana iano ritchuna gita am·engakon. Iano provision-rang dongamo. Dingtangmancha ritchuna gitarang tarie donenga. An·sengjok. Ian bon·chotgipa gadangona chinga dobajok. Indakemna niangpabo, dingtangmancha ia gita nioni niode namen an·senge nika, ga·su nikjok. Unigimin ching baksa na·simang video-koba niangpabo ripengrang. Namen dal·aha ia market-de, matchotkuja rika cho·anirang. Indiba jensalo rikman·gen, tarie man·gen, namen an·senggnok, aro namba namgnok ia market-de. Niangbomo. An·senga. Iba mingsarasan camera ra·baja. Camera ra·baode name ka·e, bonchi ka·e sodengjok. Namen an·sengen. Napang namen nitoa, an·senga. Ia aro nigamtojok. Ia gital market. An·senga, biaprang. Ia biaprang namen nigamtoase, aro nitoa. Nigam, nigam, nigam. Salang dingmitingode nigame video ka·na nanggen. Aro attamchipa iachi. Sao napangko nigamatna, niatna. Namen